Halo, halo? Za halo to kuń się obalo. Albo za halo w mordę walo, ewentualnie jak padł mój opa do bani z Taco Centralo. Dobry dzień, dzisiaj na tapecie mamy Divinity Dragon Commander, wersję jakoś tako prasowo. Nie wiem co jest za rektor, co ją prenumeruje, chyba dziennik Hanysa Polskiego. No ale to nie ma ważne. Sprawdzimy się dzisiaj kampania na poziomie ciężkości hardierze profesjonalistym. Tutaj mamy tą ważną rzeczą, mamy niby smoki, wiecie co to jest smok? Smok to jest tako dupno luftmysza. I no jak harko to tako flama się robi, nie? No dobra, bierzemy się Zephyr, fajno brzmi. Start. To wam przemina, nie będę wam spoilował. To się same zobejrzycie, nie? Dobre, mamy Zeitung. The Riverland Times. Sigurd i cesarz Rivellonu zamordowany synowie córki idą na noże. Pieruna to choby na chorzowie po meczu, nie? Welcome, noble dragon, to the Raven. This wonder of Gandalf biały. this miracle wrought in between the knowledge Dobra, nie godosz synek po śląsku, tak więc mumcie wyżyci. Będzie pełno wersji, ludzie będą szpilać, to się same będą tego słuchać. Tutaj inno ja mam za cel wam pokazać, o co tak ogólnie łazi. Dobre, mamy ta taką odprawa. Podobno do tej w StarCraftie 2, ktoś szpilał to wie. Bar, szynk. U Alojza. Dobre, tutaj, no, dziwiąc się na macha tego hopa, mógłbych powiedzieć skąd on jest, ale nie chcę zaś robić breweryjnie. Pogadać. The dragon son of a monarch, I am Lord Edmund Augustus III. Ja Edmund. Hopie, ja wygląda z hobby Ewald. A ja już puda. Co jeszcze? Pracownia inżynierów. Tak zwano Werkstella. Ja jest i Oberfachman. Nawet z gęby taki Oberfachman. Coś po śląsku nie godo. Czym się opie? Mostek. Dobra, tu mamy tego całego War Rooma. Przycimaj się lewy, knyfel, myszka, bla bla bla. No nie ma po śląsku, nie ma śląskiej wersji. Trzeba będzie zaapelować do twórców. Dojść. Mamy landkarta. Nie wygląda mi to na Europa, ani na żaden inny znany mi kontynent. No ale dobra. Mamy tutaj naszą krainę. Na Beispiel mogę powiedzieć, że to jest Górny Śląsk. Albo nie. To będzie tak. Górny Śląsk, Dolny Śląsk, Gorolia. Dolny Śląsk. Zdumę, kupię jednostki, użyj karty. Jorzech szpilał w szkata bez chilota. To wiem. Place cards on the countries to earn strategic advantages. Dobra, tutaj mamy jakiegoś trefla, karo. Karta strategiczno-dyplomacja. Że nie dyplomata, ja się mogę ciulać. W tym mam grajwka. To mi idzie, po leku. Ciepniemy się sam ta karta. Teraz jeszcze idzie ermnąć się jednostki. Geld mamy. Mamy? Mamy. Tutaj mamy limit. By się nie przerobić. Szaman. Taki Farosz. Grenadier Ciepacz. Szturmowiec Angreifman. Co by było tak egal? No, będzie, nie? Akcept. Czy mamy jeszcze punkty na naszą tura? Nie. No to teraz idziemy w zakończ tura i zobaczymy co się będzie działo. To możemy oglądać, możemy się to sztopnąć. Zobaczymy. Gorole cisną Drang nach Osten, Drang nach Süden, Drang nach Ost-Süd. I co mamy w Zeitungu? Bękart małego cesarza ma wsparcie czarodzieja. O pierzyńsku, a to jest dobrze czy nie? Dobra, nie będę robił, bo zaczyna się robić gańba i łożkliwość, nie? Nie mamy jeszcze wdupione, to nie mu sam tak źle. Do teroski... Pierunie jasny. Prawo tajla Górnego Śląska zajęto, bez tych pierunowych ciulasów, mamlasów. Dobre.
Tutaj mamy taką ziemia neutralną. Ja bych tu zrobił taką ekspansję. Ino najpierw. Erbniemy się jeszcze trochę tych pierunów. Faroże są fajne. I te tu ciepią sztylhand granaty też nie mu źle. Dobre, akceptuj. I teraz tak, Drang nach Osten. Ja. I jeszcze trochę Drang nach Osten. I zobaczymy, co się będzie działo. Dobre, mamy Dolny Śląsk mamy zajęty. Sam Drang nach Westen. Drang nach Süden. O pieruchu. Cesarz robi se przerwał od wojny. A, no to się nie przerobi przynajmniej, nie? Dobra. Ciśniemy. Ja, zajążech ten land. No i teraz kim mamy nóż? I no jeszcze ta tajla Górnego Śląska. Opolszczyzna mamy, Dolny mamy. Gorolia. No jakby nie patrzeć, w pieruny większą od naszych landów. Ale nie może. Dobre, teroski. Mamy sam karty nie. W szkata nie poszpilamy. Mogę ino bajstlować, ja. Tutaj się wyrychtujemy, co tu mamy. Akademio, Geldgruba, Parlament, Szynk. Jakaś pierunie, wieża magiczna. A nie mamy werka. Jak ją mam robić bez werka? Kto to widział? Bez werka to nie idzie, nie zrobiła żadna armia, żadna ekspansja. Dobra, w życiu. Podług woli sztalujemy gruba. Geldgruba. Tutaj mamy tych, a idzie jeszcze się erbnąć trochę. Ja, to jeszcze ciepacz. Mamy. No i wyjdzie, zobaczymy, co się będzie działo. Zobaczcie się sam, że eście, żech się ani jeden roz nie ciulał. Tak więc jaki jest ze mnie dobry, pierunie wyzgarny dyplomat. O pieruchu, a ich sam na ciepło. Cesarz na wakacjach, zdjęcie w środku. Ciulów 100. To niemo śmieszne. Dobra. I obych im nadupił. Zrobimy tak. Erbniemy się Faroża i idziemy po nasz Górny Śląsk. Tutaj Beuthen, Kaś, tutaj Katowic, tutaj Kaś, Sosnowiec, Krakenbaj, ja. To się zgadza. Dobra, idziemy im wdupić. A! Biera wszystkie siły. Zobaczymy, co to będzie. Rozciga miała śmierć. Jak padło znane polskie przysłowie. Wagner. Ten od muzyki? Dobre. No i czulamy się. Angreif. Dobre. Jo. Ewald. Heinrich. Armia Imperium. Przy którym mamy największa szansa? Przy Henrym, ja. Nie, bych się wziął... Dobra, wezmę tego. Cesarz powinien na fali zwycięstwa, lecz gubi kluczyki do kruka. Great Dragon, glorious warlord. A? 4 military masterminds are now on board. Co żech ci powiedział? Mom w tym graj w kahopie. Sala tronowo. My Lord Dragon. Heinrich. We fought. A, nie, All dupcy z hail. fleki. Hail! O! Milf. Hail! Ryża. Yes, well, hail. Ewald. Dobra, pogodane mamy. Werksztela. Co byś chciał powiedzieć? Wondrous, my lord. Wondrous. The Raven, she speaks to me in my... Dobra, dupcy z fleki, obyś było żorty. Poszło nam całkiem fajno.
Jak to pado, śpiewka od Oberschlesien, jadymy durś. Ja. I mamy noż Górny Śląsk, Oberschlesien, Beutnie noż. Niemożle. Jo, nie chcę sprzedawać. Ja bych coś kupił. Dobre. Kupia się teraz tak. Grenadier, szturmowiec. 2 faroże. Mamy. I jadymy. Nie ma co. Zaciulać póki mamy czas. Po tym już będzie, wiecie. Nie skoro. Za późno. Ciulomy. O, pieruchu, na moja ziemia żeś w los. Taki się mądry. O, to będzie krik. Teroski. O, ryża do nas przyszła. Aby się wziął, w to ma największe szanse. Milf. A jopuda. Ja teroski się możemy wziąć te zręczności, umiejętności. Grajwki. Dobra, mamy chyba je, nie? Aha, ja mamy 3 na 3, dobre. Zgadzam się. Rozpocznij bitwa. No. I teraz wreszcie mogę wam pokazać, jak bardzo się nie umie ciulać. A monej się uda. Zobaczymy. Jo kontra Wagner. To nie je miano ze polskiego ani ze śląskiego. Mi to woniu na Niemca. A Niemcy, wiecie, Angrajfy z Niemcami to nie mu poleku. Czarny blonk screen. No i teraz mamy Starcrafta. Dobre. To jest mój palas. Kaj są moje jednostki. Tukaj zaroby. Dobre. Ekspansja. Ja oglądałem całe ESL. Nie wiem, czy ESL nie są nie mu ważne. Dobre. Cepeliny. Na przodek. Ty się tu bajstluj. Sztaluj. Dobre. Idą. Fajna muzyka jest. Grafika ładno, pieruna, a zabejście się ta woda. Weźcie, że to nie ma ładne. Co je? O! Tak by chcieli, ja? Nie ma poleku. Zaro, cepeliny furgają. Dobre, to się bier to. Ja, idziemy we szturmowców, póki mamy geld. Tym dostaję wdupione. To jest dobre. Cepeliny furgają. Weżyczki mamy. Co je? No, ciulać mu, hopy. Cieniu. Dobre. A to co je, pierunie? Łoko Saurona. Paczołka od Saurona nasztalowali na tym wierchu. Dobre. Anaberg. Teroski. Kaj są moje soldaty? Są wojaki, pójdźcie sam. Zaczyna się robić fajno. Dobra. Ja, idą. Zabejrzymy teraz. Pieruna, zanim one sam dolezą, to tutaj już będzie wdupione. No, warci. Hopy. Ciuloć. O, ciulej. Jo, nie wiem. Grenadiery, faroże, bier wszystko, hopie, nie ma czasu. Wdupione. Ciulów 100. Ja zaś to przegram. Zaś będzie upfall. Ja gram do pierwszej przegranej, potem już styko. Nie chce się. Nie będę było znowu. No kaj są te wojoki. Bier, hopie. Ciś na przodek. Bier ta wieża, nie dupt tela. Ino ciś hopie, rwi. A ino po wartku.
Dobre. Szturmowce, grenadiery, farorze, bierszyskowie. Trooper ready to march. Trupa. Somże się trupa. Dobra, a tutaj my nie przejęli. Jo, jest ciula. Smutno ciula. Dobra, bierzemy to. Robimy Drang nach Süden. Drang nach... Potem ten. Puni Drang nach Osten, puni Drang nach Westen. Battle Forge completed. Cały land będzie nosz. Sure. Nie mo co, There's an czaciś. interesting case. Ciś, nie dób synek, ino ciś. A tu mamy tych? Your unit will soon No be ready. biercie. Pieruchu Trooper jasny. awaiting your instructions, Commander. Jeden! The Emperor's enemy is Żelazowe my takim enemy. tempie to ekspansja nie zrobiła za ciula. Za ciula, za nic. Dobre. Bier to. Battle Forge Kaj są te, completed. tukej. Taki, ten. Taki mały manschaft, No flying doctors jokes, okay? no ale powinno stykać. Dobre, bieremy to. Anti-air turret completed. Lezą. No, będziemy się ciulać. Ja, lezą, furgają nawet. Anti-ground turret completed. Dobre, bier ich. O, ciulu, złoty. Nie widzę tego. No, ciulać, hopy, ciula. Mikruj, synek, mikruj. Dobre, nie ma źle. Jeszcze nie ma źle. Ciulej, łostały wiela. Czyja? Dobre. Ciulej. No. Ja. Wiela się łostał. O, pieruchu, jeszcze dwa. Down your insight, sir. A, bier to po wartku. Cepeliny tukej. Te się łostoną. Baza momy. I dymy. Dobre. Teraz tak. Your unit will soon be ready. Trochę się złonacymy. Constructed to fight. Furgają. Nie ma po wartku, no ale... A te pieruchy. A, szprytne. Się tu bierą. To ćrojbry. Dobre. Gdyż jeszcze mamy czas. Mamy... no wdupione. I in team. There is a me in there somewhere. O, dupcy, synek. Nie dupcy. Everybody lies, even dying people. Dobre, mamy... Te jak się tutaj łostaną. A kaje ten manschaft, co żech tu kazał pójść. Yeah. O... Dobre, cisną. Wincy, synek, wincy. Trooper ready to march. Trupa, ready? The Emperor's enemy is my enemy. Teraz bieram nas od lewa. Trooper ready to march. O, pieruchu. Trooper awaiting your instructions, Synki, Commander. synki, No tutaj one nos defies bierą. the will of the Emperor. Recruitment Citadel completed. Dejcie pozor, Teroino. Zobaczcie, jakie pieruny. Right across the seas with their transport, Commander. A mamy tutaj wieżyczka. Nie ma źle. No hopy, ciulać. If enemy transports head straight for you, get out of there. They can self-destruct. Dobre, zarobicie. Jeszcze tutaj takie dwa bajtle są. Odebrać co było nosze. I co nosze będzie durś. Dobre. Coś się błyszczy, a to nie ma zoto, a tyż fajno. Dobre. Co mamy tutaj? Tutaj mamy taką małą Nothing a good glass of ekspansję. brandy won't fix. Wincy, hopie, Your unit will wincy, well up wincy. momentarily, Commander. Wall factory completed. I tukej. Od razu. I bierzemy się za tych. Idziemy na Altreich. Jak on by tak fajno ciulał i łaził jak on godo, to by nam szło 500 razy lepiej, nie? Constructed to fight. O... Lotej, synek, lotej, warci. A, ty może ino czy nogi. Hop, mo dwie i loto warcił od ciebie. Synek, gańba i łożkliwość. No ale woda fajno, nie? O, ale grafika jest ładna, pierunowo. Zobaczcie. Ha! O, pierzyńsku, jasny. Toyotero dopiero widzę, co tu się... O, ciulów, 100.
To my mamy wdupione. Enemy bomber balloons are airborne, Commander. Janos, tylko się zobejrzeć na Lankarta, już bych taki, już takiego Ibraszunga bych nie miał, już bych taki zdziwiony nie był. Dobre. Guard, Commander. Enemy hunters are about to be deployed. Oj, nie dupc, synek, ciulej. Get them off me now! Idą od przodka. Od lewej, od prawej, ze flanki, drang nach Osten, Westen, Süden, Norden. Ciulów, 152. O! No, tela tego będzie coś czuja. No, zadupcał żech to. Zadupcał? No! Już ich mamy tukej, zadupcałeś to w pieruny. Bomber balloons fitted with enhanced explosives. O, teraz by ratował sytuację, nie? Ciekawe jak ja tu chcę zrobić. No use in hiding. Enemy bomber balloons Nie, can detect pieruchu. cloaked No units nie mamy szans. Nice, roło ich tukę jak mrówków. Anti-air Ze turret prawej, ze complete. przodka, ze zotka, ze lewa, od wody, ze luftu, ze ziemi. Completed. Dycki wdupione. No mam wciulone. Zadupcał żech to. Za wolno żech to wszystko robią. Shipyard completed. Nie, ja na to nie mogę. Jest. Się dał zrobić. Cała landkarta, cały land zajęty bez tych ciulów. A Jorzech siedział we jednym placu, nawet się nie ruszył. A! No zadupcał żech to. Przyznaję się, Abfall. Nie, nie mogę. Ja na to nie mogę patrzeć, nie. Nie. Poddaję się, ja. Anti-air turret O. completed. Chałupa rozdupcona. O. Duplikując na śląski defeat. Moż wdupiony. Dobre, a nowe, że się w tego smoka nie przetego. A. Usie się to zobaczycie jak to jest. Dobre. Co wam pokazał, to wam pokazał. Tela. Fajno gra. Ino jak ktoś umie szpilać. Jorzech nigdy grajwka nie miał do tego zorta szpil, wiecie. Jo, sam umia szczylać, tora pojeździć, jak se przypomna tego ETS-a, no to ze jeżdżeniem też nie ma za dobrze. No, dobre. To tyle. Dziękuję za uwagę. Facebook, Facebook. Jak to mają we zwyczaju padać te celebryty YouTube'owe. Dziękuję. Pyrsk. Wenn er sündig sei de Kirche ging, 's war immer so,